Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер, студияда Артас Канзычаков. Хосхар айының 23-ҷі кӱнінде республикадағы чир-суғ ӱгренҷең музейде ӱгренҷілернің «Георгиевтің хығырығлары» тіп наука-практика конференциязы ирткен. Анда ӱзінҷі класстардағы олғаннар аразында Арслан Топоев лауреат пол парған. Хайдағ истезіг тоғызын ол иткен, аннаңар тестігі кӧзідібісті. Хосхар айында республикадағы музейде Хакасиядағы ӱгренҷілернің «Георгиевтің хығырығлары» тіп наука-практика конференциязы ирткен. Анда позын уғаа турыстығ кӧзіт пирген Ағбандағы 19-ҷы школаның ӱзінҷі класстағы ӱгренҷізі Арслан Топоев. Ол уғаа ӧткін, хыйға оолах, саңай ла пистерге ӱгренче, ідӧк Кенельнің адынаң пастағы музыка школазынзар чӧрче. Наука чилінде Арслан Илбек Ада чаа ветераны, ағазының пабазы Сергей Бабаевтің чаа чолын турыстығ чоохтап пирген. Пістің цель полған чоохтап пирерге. Конкурс нимес. Піс соревноваться полбаабыс, піс чоохтаабыс. Пістің сӧбіребістің ары, пістің ағабыстың ары. Комиссия, просто мин сағынмаам даа, что комиссия пирер палама лауреат, ол чоохтап пирген, анаң комиссия аны тіпче, грамота пиргеннер, лауреат, чахсы, иди полза. Значит, оларға хайди чӱрекке килістіре полған ол прай чоох ағамның ары. Георгиевтің хығырығларына тимненче тіп Топоевтар сӧбірезі интернет пастыра Сергей Бабаевтің чаа чолынаңар уғаа чапсых пічіктер таап алған. Ол чирі-суун аатчы ыырҷы холынаң поздарға 1942 чылда парыбысхан. Ол ох чылда 7 декабрьде архив танығларынаң ол Москва алтында позын уғаа махачы кӧзіткен. «Кізілер паза сыйыхтар» сайтта матырның пір киреенеңер киречі пічік пар. Анда пазылча, пір чаалазығ тузында Сергей Бабаев чалғызаан 35 ыырҷыны чох ит салған. Иккелең халғаннар, связист ызыбысхан тіпче, парып под помощь ағыл, подмоганы. А позы халған чалғысхан, а ол командир взвода полған пулемётного. Анаң чалғызаан ол, меге минің тайым чоохтаан, что ол разный точкалардаң, пулемёттардаң атхан. Пу точкадаң, пу точкадаң, пу точкадаң, как будто ол чалғызаан нимес. Анда группа немецтер, ол килгенде, 12 немец килгенде, аны в пленға аларға иткеннер. Анаң ол гранатаны алып алып, ол группа немецтерді, хайди, тастабысхан, и олар чат халғаннар анда. Анаң пулемёттің, автоматтың ол оларды, ниме, ӱдірібіскен. А хаҷан ікінҷі группа фашисттердің киліткенде, ағам чалғызаан ох полған. Паза подмога киліп одырған. Вот уже и ағам кӧргенде подмоганы, сыххан, анаң ахтаан «Ура!» и контратака идібіскеннер олар. И ол пір бойда, я, ол 35 фашисттерді чалғызаан ӱдір салған. Пу махачы кирек ӱчӱн Сергей Бабаевті Лениннің орденінең сыйыхтирға пічік тимнелген. Че хайдағ-да сылтағнаң аның орнына ағаа Хызыл Чылтыс ордені читірілген. Анаң пасха ідӧк Илбек Ада чааның пастағы степеньніг орденін паза Германияны чиңген ӱчӱн медаль алған. Ағаның махачы кирее амды тӧліне чуртаста тӧдір пазынмасха полысча. Хайдағ стойкость кирек, ниме, істі хайдағ поларға кирек. Мурсынчам минің ағамға матап и алғыстапчам аны. Ол как пример мағаа прай жизненный ситуацияларда хайдағ даа полза, мин андар кӧріп, пілчем хайдағ кореньнер, хайдағ минің ағам, сағынчам, че чахсы нимезін албах алим. 1943 чылда аар палығлат салып, Сергей Бабаев ибзер саңайға айлан килген. Илбек Ада чаа кинегі чуртас тооза устығ киреенде істенген, аймах аал чӧптерінің кнезі полған. Хада хонғаны Надежда Ильиничнанаң хада чон аразына читі пала, пис оол паза ікі хыс кир салған. Пабам хазых полғанда, андағ кізі полған. піди кӧңні, я, ниме, оңдай, чаада чааласханда, хатығ, морсымнығ, я, хорыхпас кізі полған. А чуртаста, сӧбіреде уғаа чахсы кізі, амыр кізі полған, чахсы кізі. Мині пір хати дее сала таңда хырыспаан кізі. Ола иркеледір, ола чазырхадыр, хырыс ниме кӧрбеен кізізім мин. Арағы пірдее іспеҷең. А 9 май читсох, офицерский хайдағ ба стаканға арағы ур полар, я. И алнында халас ниме сал полар, ол стаканны тооза ісіпсең. Анаң кӧмес тайнанмалар, узиға чады, офицерский, хайдағ ба, или солдатский ба, 100 грамм тіп, аны ісчең. А піди ол арағы іскен кізі нимес чуртазында. Поғда чон кізі полған, чуртазын тооза сельсовет кнезі тоғынған. Пірее сельсоветте тоғыстар хомай парчатса, аны андар тастапчаңнар. Коммунист кізінең сурбаҷаңнар, андар-мындар ла тастаҷаңнар. Аннаңар ол андағ кізі полған, мындағ тудымнығ, я, пик и хатығ кізі полған. А сӧбіреде саңай пасха кізі полған. Сергей Павлович палаларына чаа чолын чоохтирға хынмаҷаң, ах чарыхтаң ол 2000 чылда парыбысхан. Аның алнында ол 20 чылҷа чадығда полған. Пӱӱн аның сомнары паза чааҷы кип-азаа ла халған. Китель киҷее ле кискен осхас кӧрімніг. Аны туған чағына аарлығ нименең чіли хайраллапча. Аның туюх ізебінде ыырҷы холына кірбес ӱчӱн позына халғысхан халғанҷы охты таап алған пархазы. Позымға артысхан патрон офицерский. Надо же, вот, халғанҷы патрон позымға халғысханнар, я. Я, я. Халған. Халған. Мағат. Хомартхы хандыра ниме. Музейге мыны пирібіскен полза, хандыра поларҷых прай піди. Асхыста музей пар, может, андар пірее хати. Чох. Дедтің кителінде ползын. Ползын, чатсын. Аның нимезі, памяти. Аның ох халзын. Кӧр хайдағ мағат. Илбекеде чаа кенееге Сергей Бабаевтің ады Индіркі Пазадағы хумартхы таста пазылығ. Аны 9 майда туған чағыннары хайди даа пай стол салып сағысха кирчелер. Мынаңар ӧлімі чох полк чӧрімде аралазарға тимненчелер. Илбекеде чаа араласчызының тӧлі хазна архивтерінде аннаңар чапсых танығлар тапча. Чаа чолын анаң андар істезерге пӧгінче. Махачы чааҷының пархы палалары ағаа турыстығ поларға кӱстенчелер. Ирткен неделяда піс сірерге саблығ хайҷы Пётр Васильевич Курбижековтың 100 чазына чарыдылған кӧзідігнің ӱзӱкті пиргебіс. Пӱӱн ікінҷі чардығын кӧріп алыңар. Мында тахпахчы хайҷыларға пай кӧрбе родынаңар чоох парча. Пётр Васильевич Курбижековтың сӧбірезінеңер піліп аларзар. Алыптығ нымахтарны ысчатхан хайҷы нымахчыларның кибірліг тудынызынаңар чапсых кӧзідігні хатапчабыс. Анаң піскен хариза маларлап ахчадыр. Ада палазы хайҷыл кӧрбе, алнынаң хайҷыл синең. Иҷем піскен хариза ибірілинчадыр. Иҷе палазы Пӧдір ол эркіннең кӧгҷіл синең. Іліг хайҷы тіп пӧзік паалағ пиргеннер чонда Пётр Васильевич Курбижековха. Ол нымахтар истіп аларға тіп пасха хайҷыларзар чӱрбеҷең. Алыптығ нымахтарны тӱсте кӧріп алҷаң ма хайдағ. Ағаларыбыс пирче, тіҷең полтыр. Иди 100 азыра алыптығ нымах пілген. Полған на нымахтың полты чоллары, матырлары пасха-пасха. Пётр Васильевич аалдаң аалға чӧр, полған на сай наа нымах ысчаң полтыр. Мындағ ис-пай пирген ӱчӱн ол ээлерге улуғласнаң хайҷаң. Нымах ээзі ибде, хай ээзі тасхар полып хабасчаңнар ба хайҷа. Че пір хати ол хай ээзіне улуғлазын читір полбаан. Сах андох тың ағырыбысхан. Паза чазыт полбаан. Чонда кӧбізі аны ӧкпезінең ағырып ӱреен тіп санаҷаңнар. Че ні Альбина Васильевна пасха сағыстығ. Ам пір апсах ӱреп парған кир, аның пазына омағызаға хығырғаннар. Келзелер, келзе Пётр Васильевич пір путул арағы, ікі харындас, арағы ісчең харындастар. А пабалары мына уста кізі полған, уғаа яхсы кізі, а палалары дее ішкіҷіл. Анаң аннар ол пір путулдаң кӧмес ле Пётр Васильевичха мында, пістің аалда толдыра полҷаң ол кӱмӱс стопочкалар мында. Пір ле ортам. Андағ, пістің андағ полған ох, оларның андағ ох стопочка, кӱмӱс стопочка урып пиргеннер пір ортамны. Иптегізімнең ӱлескен Пётр Васильевич, хай ізімнең, а тасхар хызымнаң, нымаға ізімнең ӱлеспеен. А сағынған паза урарлар, а паза арағы пирбееннер. Анаң ол ікі харындас тудызып, пабаларын хомдада чатханны ахтара, аңдарып пабаларын. Анаң аннар Пётр Васильевич олох хара хомай полыбысхан, пір сай хайыс хур чіли піди харнында чада, пазын азағымнаң пірге, хайди упражнение полады, ол лягушка тіҷең, сағиди тартып, анаң аннар хап-хара пол пар тур, харайып, кӧгеріп чадыбысты, анаң аннар позыдыбысты, анаң аннар иди тартып хынғани. Пётр Васильевич анаң аннар олох ікі харындас ӧліп, тіріліп иди чадыбысхан. Пётр Васильевич анаң аннар ӱр ағырған, аны кирек поған хам кізі, пір ох сӧӧк кізі, эме, арғын сӧӧгінең аны хамниға, аны иди хабынбааннар полар. Че Пётр Васильевичтің ікінҷі ипчізі Арина Егоровна хамны хығыртарына тоғыр полыбысхан. Пуғалар ол Улуғ тағдың идегінде турған ол аал. Анаң аннар Улуғ тағдың ээзі, Сібенің ээзі кір киліп, анда Сібе пар, кір киліп, тайымның ох чадығанын алып алып, спинчада турчатхан чадығанын. Анаң аннар пазына одырып, стол кистіне, кӧглеен чізе, хайлаан. Кӧглеп пирим аны. Кӧглеп пирим. Хызыл алалығ частых хыринда хынҷаң омахтар тыңнидырбыс. Хай чыл пӱдір ӧл халза, хайдаң омахты тыңнибыстар? Улуғ алалығ частых хыринда узун омахтар тыңнидыбыс. Омах чыл пӱдір чат халза, омахтар хайдаң тыңнибыстар? Анаң чадыған сыхтапсхан, харағының чазын чозып, чадыған орнына салып, анаң парыпсхан. А кем аны истір? Пётр Васильевич позы искен. Позы искен. Я, анаң ӱрер алнында иди кӧглеп саған, мин ох, тиді, алыптығ омахтағы, эме, хай кӧгіне, хайди Пётр Васильевич олох кӧгі, хай кӧгіне Пётр Васильевичтің ох репертуарынаң чізе. Кӧглеп иди сых парыпсхан. Піди пасха кӱстернең палғалыстығ кізіні олох кӱстер полызиинаң чазылдырарға полған. Че тузында хабынмин ме, алай кӱстебин ме халғаннар. Иди Илбек хайҷы чуртастаң иртіп парыбысхан. Пётр Васильевичтің пастағы ипчізі Таисия Гавриловна полған. Оларның ікі оол тӧреен, Валерьян паза Пётр. Валерьян пабазына кӧктеп парған андағох кӧгҷіл, Пётр арон пасха полған. Таис палаларынаң хада хазиназында чуртаан, сидік чуртааннар, хызыхтығ чыллар полған. Уғаа сидік тус полған чаа соонда. Ол нимелерде, чир ниме чоғыл, ас. Анаң аннар ноябрь айдың халғанҷы кӱннерінде ол асты сыбыраға парып, ол тігі нимеҷектерді, сабағаштарын таап, анартаң сызырып ол асты. Піди пір хожош ас платха имедін паған, тээр паған. Анаң аны объездчик кӧр саған, Логинов полған объездчик. Анаң анар тудып алып, ызыға ызап икен, Артёмовский тайға. Анда ағас ужурып, аар тоғыста. Им ол парахсан, чир оларны хомай уғаа кӧргеннер. Чир нимелер хомай, кизер кептері хомай. Тоғынарға кирек 18 час суткада. Анаң анда сыдабин, иди чат халған анда. Ызыға парған іҷезіне сағынып, 5 частығ Валерьян піди кӧглеҷең полтыр. Азыр ханаттығ хусхаҷах хайда ла тапсап чадына. Аарлығ минің іҷеҷем хайда ла чобал чадына. Ікі ханаттығ хусхаҷах хайда ла пужурап чадына. Хынҷаң минің іҷеҷем хайда ла инел чадына. Иди кӧглеҷең кізі инде. Валериан Петрович, я. Я. Анда кічіҷек, анаң кізілер таңнас тур. Анда иди кӧглеп кізілерді сыхтат салҷаң, пасха даа кізілер кір килче. Анаң аннары піди чӧріп, чӧріп, иди пасха даа тахпахтар кӧглеҷең. Мин аны пілбеем. Піске улуғларым аны чоохтабаан. А мағаа чоохтаан Парасковья Григорьевна Ачысова. Валериан Петровичтің чуртазы ідӧк ойлы полбаан. Позы кӧңнінең хайҷы-нымахчы поларға ол хынмин салған. Итсе пабазының паза позының хайзы нымахтарын пічікте артыс салған. Аның холнаң пазылған пічіктері сағам Альбина Васильевнада хайраллалча. Пу пасталчатхан саблығ нымах хайҷы Пётр чоохтаан 1965 чылда. Уғаа тың ағырып чатхан. Мин позым адам тіп алып килгем тоғазыға. Ол туста Пётр Васильевич уғаа улуғ ағырығда. Уғаа улуғ ағырығда полған. Мин читіп килгенде, кӧгіп, ӧрініп, ӧрін парып, тӧзегінең тура салған. Тура салған, тура салып, одыра тӱскен. Ой, сурғам мин анаң: «Арағаны ічіп полазың ма?» Харындазым, а Пётр Васильевич чоохтап тур: «Харындазым, оглым читіп килгенде, хайди ічпес», — тіп турады. И пір сараны, стопканы полҷах полза, тооза ічіп іскен. Мині алғап-тілгеп, анда суулап чӧріп, искем алыптығ, наа алыптығ нымағын анда чоохтап турадыр. А мына пу Пётр, наа алыптығ нымағын, піди, ам, тиді, чонға мин аны ыс полбаспын. А син, тиді, чӧріп, чон аразында аны чоохтап ызып чӧрезің. Іҷезі хазыхты Альбина Васильевна Пётр тайызының ысхан нымахтарының аттарын пасхылап алған полған. Че Валериан Петровичтің чаҷыннарында пасха нымахтар учурабохча. Іди полза, Пётр Васильевич 103 нимес, аннаң артығох нымах пілген ме хайдағ. А Валериан Петровичтің алыптығ нымахтарын алып алзаң, мында Пётр Васильевичтің пасхан, а минде андағ аттығ алыптығ нымах чоғыл. А ол амды анҷа ла алыптығ нымах нимес полар, а ам аттары, алыптығ нымахтардың саны узарадыл тур. Мында Аханның кічіг оглы, тоғыс хулаш суннығ, Ах Халтар аттығ Ай Салғы. Минде андағ алыптығ нымах чоғыл, а мында Валериан Петрович пас тур, іскен Пётр Васильевичтің пабазынаң. Анаң мына пу пастал туған мына алыптығ нымах тоже. Но мыны пас тур, аны Пётр Васильевич пілҷең ох. Әдей тейҷезі, ууҷазынаң пасхан. Пу адал тур. Тоғыс хулас сыннығ, азыр ханаттығ, ала сараттығ, орай тӧреен Урба Сарығ. Мында мин андағ алыптығ нымахтың ады чоғыл ох. Мына мында аны адап тур. Анаң аннар пасха, мына алып, пасха чирде пасхох алыптығ нымах. Пётр Васильевичтің очы оолғы тізең, нымахтарға тартылбаҷаң. Аның хызы сағысха кирче. Мині адап салғаннар ууҷамның адынаң Таис. Сағыста халған ма, хайдағ кізілер полған ағаңар, ууҷаңар? Ну, ағам когда ӱренді, мағаа только 4 час полған. И мин аны піди хайди ла, ну, пілбинчем. Пілбинчем, пілбинчем мағаа. Піле чохпын чахсы. А вот тайҷам чоохтаҷаң, что хайдағ таланнығ кізі полған Пётр Васильевич Курбижеков. Алыптығ нымахтарды кӧп пілген. И алдаң-алдаң чӧрҷең, ол пу прай аймахтарды, Орджоникидзевский районды, Ширинский районды, иптең ипке чӧрген, хайлаҷаң, чадығанда ойнаан, алыптығ нымахтарды. Вот. А ипчізі Таис уғаа сіліг хат полған, тіпчелер. Састары прямо хызыл полған. Улуғ састары, ікі тулуннығ, уғаа ӧкер полған. И вот аны Пётр Васильевич Курбижеков ағам хынған, наверное. Сірернің амғынҷы тӧл тахпахтарға тартылча ба? Ой, ноға ла, ну, мин ещё ходила, ещё, ну, садикта полған, садикта хыстарнаң ещё ырлапчам. А вот палам совсем уже ходила, тартынминча. Улуғ алғыс Валентина Евгеньевна Майнагашевха тіпчем. Ол ағамның алыптығ нымахтарын хығырып, кӧдірген ол нымахтарды. И ам ағамны прай кізі пілче, прай кізі алғыстапча аны, удурлапча, и аның нымахтарын хығырча, наверное, мин иди сағынчам. Паза пір палазы Пётр Васильевичтің сағам ужурда чуртапча. Ол Дарья Фёдоровна Балыхчинаның Мария хызы. Пётр Васильевичтің хызыҷағы Маша, Мария Фёдоровна, аны ипчізі Дарья Фёдоровна пілбин, Пётр Васильевичтің тадар ады Пӧдір, Пӧдір, а пістің аалда Пӧдірлер пір сай хазахтап Фёдорлар полған. Ол аны идӧк сағынған Фёдор, пас салған Мария Фёдоровна тіп. А ол Мария Петровна поларҷых. Анаң аннаңар ол піди Пётр Васильевичтің алыптығ нымахтарын, Пётр Васильевич чох пол полғанда, кізілер хомзынып, аҷырғанып, иди ӧрекенектер чыылыс парза, Маша ол оларға санапчатчаң, хығырчатчаң чізе книгелерін. А ӧрекенектер, ну, чиит тее кізілер, хайзы тігі әннер име тіп хоостап одыр турлар, тігініп, хайзы тігле одырып тыңнап турлар. Іди чохсынҷаң полтырлар чир-суғҷылары Пётр Васильевичтің нымахтарына. Сағам хайҷылар тузы ирт парып, чон ӧӧнінде телевизор алнында ӧтертінче. Че алыптығ нымахтар піди ле чіт парбас тіп ізеніс пар. Пӱӱл Илбек хайҷының 100 чазы толчатханына чарыдып, культура министерствозының полызиинаң ХакНИИЯЛИ «Ах сабдар аттығ Алтын Сизең» алыптығ нымахты чарыхха сығарыбысхан. ХакНИИЯЛИ-ның чыындызындағы Пётр Васильевичтің холынаң пазылған пасха даа нымахтары хаҷан полза чарыхха сығарлар арса. Пістің рукописный фонд, Пётр Васильевичтің фонды улуғ. Аның фондында 17 том. Алты чарыхха сых парғаннар уже. Оларны Валентина Евгеньевна Майнагашева тимнеен алыптығ нымахтарын и Пётр Анисович Трояков предание, кип-чоохтарды сығарыбысхан. Пасхалары чарых кӧрбееннер. Вот сірер кӧрчезер, мында улуғ материаллар, кӧп алыптығ нымахтар. Идӧк Валентина Евгеньевна пасхан, позы Пётр Васильевич Курбижеков пасхан, паза Тачеева Татьяна Григорьевна. Пу нимелерні че чарыхха сығарарға оңдай пар ба? Оңдай даа піди пар, пістің институтта пар сектор фольклора, олар айғасчалар алыптығ нымахтарнаң, но ахча кирегінең сидік арах пілдірче. Хакас тілінең текстерді, андағ спонсорлар табылбинчалар хакас текстерін пазылған материалды чарыхха сығарарға. Пістің рукописный фонд улуғ тирге чарир, но самый улуғ фонд фольклордаң кӧзіл парған. И пазылбаан, чарыхха сығардылбаан, вот ол фольклор пай. Паза хайҷының тоғылах чазына «Алтын тамырлар» чыынды чарых кӧрген. Мында хызыл диалекттіг хакастарның кӧглері чыыл парған. Аны чарыхха тимнеп тоғыста апарған Альбина Васильевна. Итсе, пу чыынды арғаттағ ӧмедең пасталған тізе, ідӧк саба полбас. Піди Иннокентий Васильевич Шушеначев пу хызылларын хайда-хайда кӱстенче, тігі ниме, піди тибіредерге чізе. Анаң музыкальный училищеде олар арғаттағ тігі ниме, ансамбль чыылыс полар, анда сарнасчаңнар. Сарнасханнар, сарнасханнар, анаң ол сарыннарны тігі ниме нота пазарға тыныбысханнар. Алевтина Васильевна Курбижекова ол туста чиит арах полған тігі, а пу хайда-хайда сидік тоғыс. Анаң тігі Наталья Кирилловна Баранованы олар хығырғаннар. Хығырғаннарында ниме, ол оларға піди полыс пирген, пу аар тоғыс хайда-хайдар. А пірее ниме, 5-6 чыл даа чыл ирт парды полар, аннаңар олар хайда-да кӱстенгеннер. А мындағ чахсы книга сых парғанына мин олардың ӱчӱн хайдар ӧрінчем. Сағынчам, чахсы кирек пастабысханнар. Мындағ ниме, сағынчам, чир ӱстӱнҷе дее тарир. Мында музыказы пар нооза. А хызыллардың кӧглері, пая чоохтаам мин, хайда-хайда ӧкер, хай ээзі ол чирзер парыбысхан одыр, тігі піди чоохтаң чізе, хай ээзі анда одырча одыр. Аннаңар тахпахчылар, нымахчылар ол саринзер, ниме, хайда-хайдар кӧп тахпахчылар сыхханнар нооза. Мында хай ээзінеңер чоохха хоза киречі полча мындағ чоох. Научно-исследовательский институт ол арада, олох чылларда, ол 59 чылда, олар где-то хайда-да 58 чылларда, име, чат хайҷыларның, тахпахчыларның слёдын иртірген. Ну, анда слёт адалбаан оларда. Олар, име, постарына чізе, тігі тоғыс хоостыра, оларда тахпахтарны, нымахтарны пасчаңнар. Пеер Хакасияның прай пулуңнарынаң килгеннер тахпахчылар. Піди Апанис Бурнаков, Мария Бурнакова, чииттердең Евдокия Дагдымаева, Сапин Култургашев и Таштыптаң Хамотай Бастаев, Шира ӱстӱнең Семён Прокопьевич Кадышев, Алексей Попияков. А ӧӧнінде мин чапсып парғам, хаҷан имедең, Орджоникидзедең. Орджоникидзедең иң кӧп килгеннер. «Алтын тамырлар» книга аарлығ чааҷында сіліг хоостарнаң чазалған сыххан. Хоза кӧглер пазылған диск пирілче. Мында Пётр Васильевичтің, аның туңмаларының паза «Арғаттағ» ӧменің араласчыларының кӧглері пазыл парған. Чыынды чарыхха сыххан хоостыра пайрамнығ иирде «Ӱлгер» филармонияның кӧгҷілері, «Кӱн чахайағы» ӧме хызылларның кӧглерін толдырғаннар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, амыр-хазых чӧріңер, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.